Now we need to start our lesson about this week, which is about how to draw a mandala. Okay, so let's see what is mandala. يلا I will share اللي أكيد اللي ما حضر ال PowerPoints it's okay، بنرجع بترجعوا بتحضروه للل lecture again. Okay, now I will start to share. هيدا هو ال lecture. Okay, كلنا شايفين قدامنا. Okay, this is our lesson which is about mandala. So let's see to know what's the step by step to draw a mandala. How to draw a beginner mandala. Okay, حنعمل شيء هيك من ال style اللي لكم. Okay, شيء هيك مهضوم على عمركم and to draw it to know how to draw a mandala. This is our lesson for this week. All you need, okay, paper, pencil, eraser, small plate or other round templates. هلا بقول شو قصدي فيها. Scissor, colored pencil, markers, watercolor. انتوا ال colors انتوا بتنقوا اللي بدكم اياه. Okay. So now let's start with the step one. Step one, إذا ما عندكم شيء round، okay، إذا ما في شيء round، يعني أنا اللي قصدي عنه إنه we need to draw a circle on our paper, okay? This is what I need for the step one. Teacher. We need to trace a big circle on a piece. بعد في حدا عم يفوت on a piece, okay, of paper. For example, you can use a salad plate. إذا اللي ما عنده بيكار أو شيء في يستعمل حيلا plate, okay. فاطمة شمعوني وينها؟ كانت قاعدة وقامت عن ال Miss. فاطمة بيطار I think. Not. Here I am. فاطمة بيطار. Miss. Okay. Miss، أقدر أعمل pause شوي عشان نروح جيب الأغراض؟ Miss بس خلص ال lesson وبعطيكم 1 minute بتجيبوا الأغراض. Don't worry, okay? Miss, I want to ask you a thing about the lesson. What يا Miss? But I want to ask you a thing about. Okay, when we finish بس تخلص أنا explain، بس خلص ال explanation انتو you can ask me whatever you want, okay? So please خلوني خلص. بس Okay, so now the step one قلنا أول شيء we need to draw a circle. Step two, you need to cut out the circle. هيدي مش إجباري إنه نعملها، okay؟ هلا أنا بعطيكم طريقة تانية، ما ضروري نعمل cut، okay؟ Lara, when we finish you can ask me لأنه أنت you raise your hand. Step two, you need to fold هيدي ال circle اللي أنتوا قصيتوها، okay؟ كمان في another طريقة نقدر نعملها لل step 2، بس you need to fold the circle half، نرجع نعملها half تاني. برجع أنا هلا فرجيكم على الطريقة two way, okay؟ نجي ل step number 3, you need to draw several circle. مثل ما شايفين هون عندي circle, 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 okay? You need to draw two more circle within the first one inside the other, okay? مثل ما شايفينها. Let's see هلا step 4. Step 4, okay, enclose non circle shapes between the inner circle, okay? عندي هيدي ال circle وعندي هيدي ال circle, okay? رسموا lines اللي هن مثل هيك curve line لعملوا مثل flower, okay? هلا بقول لكم وين لازم ترسم هيدي. Let's see step 5. Step 5, you start to add details لكل petal بقلبها, okay? انتوا بتعملوا بتنقوا ال shapes اللي بدكم اياه، انتوا بتنقوا ال design. This is an example about how to draw a mandala. Okay. نجي لل step 6، هيدي ال step 6 عملوا كمان add ل more straight line بقلبها. Okay، هلا بس نخلص انا حارسم وحده example قدامكم حتشوفوا كيف ال step by step. Okay، number 7. كمان عملوا continue adding details to لل mandala. عملوا adding مثلا، عملوا adding لهيدول مثلا ال circle الصغار، عملوا adding لهيدول. Okay, let's see step 8. In the center they continue to draw كمان للرسم اللي إلهم. Okay, نفس الشيء step 9 and step 10. No, step الأخيرة you need to color the mandala. Okay, now I will show you. ما عندي قلم. Okay, now هأعمل stop sharing. هأعمل هلا حافتح قدامكم PowerPoint، أعمل share معكم لفرجيكم how to draw a mandala. Okay, إذا ما كان عندنا كل material. هلا بس نخلص انتو your turn انكم تجربوها. For example انا كلنا شايفين قدامنا ال screen PowerPoint. Okay, the first step I will start to answer or to draw a circle. عندي هيدي circle. Okay, هعملها لون white وال outline هعملهم black ويكونوا اكتر. Okay, this is the first circle. نجي لبرسم، انا بدي اعمل lines، بس هيدول ال line اللي انا بدي ارسمهم should be بال middle. يعني for example هيدي middle ال circle، محل ما عملنا ال circle رسمناها should be بال middle. هعملها أكتر. Okay, هعملها لون black. هعمل another line، بس هيدا ال line should be هيك بهالطريقة. كمان جالس بده يكون، وبده يكون بقلب ال middle كمان. هيدي middle ال circle. Okay، هون ال middle ال circle. شفتوا كيف شو صار عنا يا miss؟ هيدول step 1 and step 2. نجي ل another step اللي هي هيدي، بدنا نعمل line هيك كمان، كلياتهم حيكونوا بنفس النقطة. عمر حاعمل هون. Okay great. شفتوا شو صرت عاملة؟ برجع Miss, we want to do now. نعم. We want to do it now with you. When I finish. Okay. شفتوا شو بلشت يا miss بهدول ال step؟ Easy. يلي ما عنده plate round في يعمل هيك ال step، ويلي ما عنده scissor في يعمل هيدي ال step. So easy. I will start to draw more circles. Ma'am? Yes. Look. Okay, great. هلا I will start to draw more circle. بدها تكون كمان بال middle، حأعملها حتكون لونها white، حأعملها black. Okay great. لحد هلا يا miss شفتوا شو عملت؟ Okay حأعمل انا another one، بس حتكون اصغر، حتكون كمان it should be بال middle. Okay حاعمل 3، ما حاعمل اكثر. هلا ح start to add shapes. For example انا حاعمل circle، حاعمل مثلا shapes. تعالوا نشوف شو بدنا نزيد shapes. بدي زيد من هيدي، حشوف أنا عندي box 2 3 4 5 6 7 8، أنا رسمت 8 box، بدي بلش أعبي فيهم. For example أنا حطيت هون هيدي. Teacher? Yes. We should do it with you. Yes, you can do it with me and you can do it when I finish, okay? I am doing it now. Okay. شفتوا شو عملت أنا هون؟ شفتوا هيدي اللي زدتها هون؟ طلعوا كيف عملتها من هيدا ال line، بلشت من هيدي ال circle وطلعت هيك. هلا أنا شو حأعمل؟ جاد، when we جاد، yes, what is your question? If we use PowerPoint, is that cheating? What يا جاد؟ If we use PowerPoint, is that cheating? ما عم بسمع. If we use PowerPoint, is that cheating? It's not cheating. Is it cheating? No يا miss، أنا عم برسمها قدامكم on PowerPoint لحتى فرجيكم ال step. انتو So we can do it on PowerPoint. You can do it on PowerPoint أكيد. بس okay. You need to follow the steps. You can use okay. الميديا اللي بدك إياه، حتى ال color. You can drawing، فيك ترسمها على AutoCAD. You can drawing على ال Word، على ال PowerPoint. أنت بتنقي اللي بدك إياه، بس you need to follow okay. the step لحتى ترسم المندلة، لأنه هي عندها step معينين ليطلعوا. Okay يا جاد؟ Okay. Okay. ليكو شو عم بعمل أنا؟ حأعمل repetition لهيدي ال step. Miss، ال shapes كمان اللي بدنا إياه. نعم. ال shapes كمان اللي بدنا إياه. Yes. أنا نقيت shapes ثانية، بس شوفوا شو عم بعمل. رسمت على هيدا ال line، I need to repeat على كل ال line، okay؟ عندي هيدي عملت لها repetition على كلياتها. شفتوا شو عم بعمل؟ شفتوا كيف عم بعمل repetition عليها كلها؟ Okay. بس عملت مثلك. Okay, you can do مثلي اكيد، فيكم تعملوا شيء ثاني. Okay, you can choose ال shapes اللي انتم بدكم اياه. Can we don't can we don't color it? ما مش ضروري تعملوا لها colored هلا، بعدين تعملوا لها colored، بس انا I will show انه كيف عم نرسمها. Okay. شفتوا شو انا عملت هلا؟ شو عملت؟ I repeat هيدي ال steps بكل المحل عندي. But it should be كلهم the same, okay? يعني مثل كانوا عم نقول symmetry عليها. شفتوا شو عملت؟ Okay. Miss, I don't have the start with. You don't have شو؟ Now we cut. No, خلص we don't need to cut. أنا هيدي another way. أنا if you need to okay. cut، إذا بدكم تعملوا بس cut look. يلا wait يا miss, and you need to fold it بس كرمال يطلع عندي whole lines. Okay, برافو آية. أنا لما عملت لها cut وعملت لها fold كرمال أقدر أرسم whole lines. Okay? Okay. So now let's start to add more shapes. هحط مثلا circle صغار. I will add هون circle. حأعمل هون circle. Okay. حأعمل هون circle. حأعمل هون circle. Circle. And circle. Control Z. و circle. شفتوا شو عملت؟ عملت شيء غير كليا عن ال power عن ال lecture اللي حطيت لكم اياه، صح ولا لا؟ صح يا miss؟ صح. Okay great. صح. Now I will add، شو بدنا نعمل؟ بنعمل add ل heart. شو رأيكم؟ Yes. نعمل draw ل heart، تعالوا نشوف إذا عملنا draw ل heart، أنا بدي أحط heart هون. حأعمل heart هون. وحأعمل heart هون، ما بدي أعملهم أنا على الكل، sorry، بدي أعملها هون هيك وهيك وهيك، ما بدي أعملهم على كل ال boxes، بس بدي أعملهم على هيدول. Okay؟ Yes. بس ضروري يكونوا 3 circles، ما في ناس فيك تعمل 2 circle، فيك تعمل 5 circle، فيك تعمل 10 circle. انت يعني اكثر ما فينا نعمل circle. Exactly، بس انا عم بعطيكم easy لحتى easy way لحتى اشرح لكم how to draw a mandala. Okay؟ مثلا انا بقي عندي هون 3 box فاضيين، في انا ارسم for example شو بدكم، شو بنحط shape؟ تعالوا ننقي شيء مع بعض هون، شو فينا نحط؟ بس هيدا اللي مثل ال rainbow. Triangle. مثل ال rainbow. تعالوا نشوف، نرجع نحط هيدا، تعال نحطها هون. Okay، انا بدي ارسمها، بدي ارسمها هون بهول boxes الفاضيين. انتوا بتظبطوها بطريقه عشان يكونوا كلهم symmetric على بعض، يعني هي لازم يكونوا. Miss, is it okay if I do it on PowerPoint? Yes, is it okay? ما عندي أي مشكل، بس you need to follow the steps. Okay، لحتى تطلع معك correct mandala. Okay. I don't، ما عندي أي مشكل. It's not cheating أبدا. بالعكس. Miss, I do it like that. Okay, great. بعد عندي هون نسينا نحطها هون. Okay. Miss, look what I used to do. A mandala. Okay, great. شو بعد فينا نزيد؟ بدكم نزيد بعد شيء ولا ولا لا؟ تعال نعمل coloring هلا، مثلا هيدي انا بدي اعمل لها كلهم، بدي اعمل لهم brown. Okay. Okay. نعمل select all احسن ما نعمل one by one، وبنعملهم كلياتهم brown. Okay. برجع انا بعدين بصير عبي، مثلا انا هيدي تعال نشوف اذا بتزبط اني اعبيها. Sorry, control Z. تعال نشوف هيدي مثلا اذا لونتها بال blue وعملتها send to back، شفتوا كيف طلعت؟ تعال نعمل هيدي مثلا اعملها red، وهيدي اعملها no sorry، هيدي اعملها yellow. بس كثير حلوة طلعت معك. Okay بس لحظة شوي لأنه I need to correct شغلة. تعال نشوف send to back. Okay هيدي بنعملها bring to sorry Bring to front. Yes. بيصير شيء إذا ما عملناش ال line؟ نعم. يعني تخرب ال mandala إذا ما عملناش ال line لإلها؟ بتخرب ال mandala إذا ما عملنا ال line. Yes، لقلك ليش بتخرب ال mandala؟ لأنه ما عادش بتقدر تحدد عليها ال color، ما بيطلعوا symmetric. Okay. Okay، هلا انا مش مبينين هدول اللي رسمناهم هون لانه I need to احطهم كلياتهم bring to front. Okay، هحطهم bring to front. شفتوا؟ We have to color it. Yes. Like you. مش ضروري the same color، انتوا بتنقوا ال color اللي بدكم. ليكوا انا هلا شو حاعمل. Okay, I'm gonna bring the color. Bring the color. Okay، حاعمل هيدي bring to front. شفتوا كيف بينت؟ انتوا هلا انا على الكمبيوتر ما بقدر استحكم على ال PowerPoints، ما بتبين كثير. انتوا هون بعدين بتشيلوا هو، بتعملوا له بال eraser، بتمحوا هو، بتمحوا هيدول اللي هون. Okay، مش الحال يا مس؟ Can you try هلا انكم تعملوا شيء هيك؟ Yes. يلا try. I will give you بس just 5 minutes تعملوها هيك سكتش على السريع، ما بدي اياها بال ruler وهيك، just sketch بالقلم. Miss أنا عملتها بس بدي أعملها color. يلا try to color شوي منها ونرجع نفرجيكم. Teacher, Yes. teacher, can I do it after the Zoom because I need to use PowerPoint? Yes, you can do it. It's okay. بس we need to give. Yes. I do it and I cut it. فرجينا. Okay، برافو، بتجنن، هيك بدي اياها. This is what I needed. Now هلا بس نخلص، بس يكون عندك time فراغ، بترسميها على كبير، بترسميها مرتبة بال ruler وبتلونيها and you need to show it to me next time, okay? Okay. انا next time بحط لكم ال worksheet about ال mandala، بحط لكم mandala قدامكم and you need to copy it. Okay، تعملوا مثلنا using ال step by step اللي نحن اعتمدناهم. Okay؟ Miss, I am coloring it. I am Okay. coloring it. Great. Okay, show it to me, Fatima, before you start coloring. Miss, I'm gonna do it Bravo. after the Zoom. Okay, On PowerPoint. okay, it's okay, Wissam. It's When I okay. finish, I'm gonna show it to you. It's okay. Bravo, Fatima. Yes, Aya. But we can do it when we finish the Zoom. Yes, you can do it when you finish the Zoom, أكيد. Okay, but فاطمة ما عادش تنفع على هيدا ال headphone. Okay, did you like the lesson about the Yes. mandala? Okay, it's Yes. Yes. كتير حلو. Yes. Yes. Yes, yes, yes. حسن بارود حاجة تنطنط، بلشت ترسم؟ It's so nice. Yes. Yes. Okay, so I need انه انتم تبلشوا تعملوهم. Miss, it's so nice. Yes, it's so حلو كتير ال mandala if you know how to draw it. Okay, حسن بارود, did you draw anything? علي Miss, I'm قرعوني، علي coloring عاصي، كريم. كمال, did you draw anything? I draw like you. Okay. أنا رسمت مثلك. Okay. Miss, Bravo, is it okay Aya. if we use magician colors? Yes. You can use whatever you want, PowerPoints, حيلا media you wanted, but لترسم الهيدا. بس you need to follow the step by step. برافو آية. برافو آية، كثير حلوة. ماما بابا بعت لك صورة. أسيل، حسن جباعي، جاد حسن، فاطمة، لارا شعبي، علي غبريس، حدا منكم رسم شيء؟ I'm gonna make it after the Zoom. Okay جاد. بس ال coloring عملته different. Okay. لكن okay grade 3. Okay, you can do it. بتعملوها مثل practice بس نخلص هيدا ال week. I will send it to you. Okay, next week our lesson. Okay, next week I will post worksheet the same lesson. Okay, بس I will show إنه mandala and you need to try to draw it. Okay, بس انتم ممنوع الزعبرة، أنا بقدر أعرف إذا حدا عم بزعبر ويكزها أو شيء. Okay, so you need to try to do it using step by step تاعت ال mandala. Okay, next time we can draw it together على ال Zoom. Okay, so we finish our lesson for today. Anyone have a question about the mandala before we leave? No. Okay, No. great. No. I am coloring it. I will. Okay, great. So I will stay continue. safe and have a nice day. وإن شاء الله تكونوا حبيتوها لل lesson. Yes, فاطمة. Miss, I will continue. How do we do the AutoCAD? لحظة لحظة، one by one. Teacher, One by one. I need فاطمة I will بيطار. continue it. فاطمة. Teacher, how do you do the AutoCAD? الانترنت راح، بس كيف رح شوف شو؟ Wait, wait. فاطمة بيطار، بس احكي. يلا. Miss. Yes. أنا راح الانترنت من عندي، بس ما عرفت كيف رح ارسمها. Okay، ليكي شو حيصير. نحن عملنا record لل Zoom، ححطها انا على ال application. You can see ال record وتشوفي كيف رسمناها. Okay, it's so easy. عملت وحده هلا على ال PowerPoint. Okay, you can بترجع بتحضر ال Zoom اللي عملناه وبتشوفي كيف نحن رسمناها. هي easy كثير، step by step. عندك step ترسميهم. The first one نعمل circle، نعمل lines بالنص. Okay، حفرجيكي بس اللي عملناها نحن هلا. شفتي نحن شو عملنا يا فاطمة؟ فرجينا على النار. اول شيء عملنا circle، رجعنا عملنا ال lines، okay، بالنص، بس بدهم يكونوا بال middle. نحن بال lecture في fold، نحن بنعمل ال fold كرمال يطلع عنا ال line، لا اكثر ولا اقل. بس انت فيكي ما تعملي fold، فيكي ترسمي ال line. مثلا عملنا على كل line مثل symmetry، copy paste copy paste، يطلع نفس الشيء. Okay، رجعنا نحن عملنا add shapes اللي نحن بدنا اياهم، بس على شرط اذا عملت هون circle بدي اعيدها بكل ال boxes، واذا عملت وحده ايه وحده لا بدنا نمشي على كل ال circle، وحده ايه وحده لا. Okay. Okay. عشان يطلعوا كلهم symmetric وتطلع ال mandala مزبوطه. So انت بس نخلص رجعي احضري، بس تكوني قادره احضري ال Zoom اللي عملناه اليوم، حتشوفي كيف نحن بلشنا step by step ورسمناها. Okay. Okay. و next time ححط شيء هيك على worksheet، نرسم شيء mandala بعطيكم اياها and you need انه تعملوا مثلها. Okay. Miss, Okay. I'm gonna do another one the same. Okay. But not the same color. Yes, not the same color. Okay, great, Fatima. Teacher. Bravo. Yes, Teacher. Yes. How do we do it on AutoCAD? AutoCAD هو منه لعمركم، it's منه easy لإلكم، so ما بدي اياكم تستعملوا AutoCAD اكيد. AutoCAD بنستعمله نحن بالجامعات والمهندسين. Okay؟ بس انا كنت عم بعطي example انه you can use ال PowerPoint، you can use ال Word، حتى انه حتى في عالم تستعمل AutoCAD وبترسم mandala، فهي منا cheating انكم تعملوها. بس بفضل انا for the first time ترسموها على paper بس to try to draw it، بترجعوا بتعملوها على الاشياء ثانيه. Okay؟ Media. Okay. Okay, so any question for now? No. Okay, great. No. No question. Miss Okay, teacher, so but have a I nice don't have day. the worksheet. And hope you like the lesson. I will post the worksheet, إن شاء الله, next week, and you can do it. Okay? Bye bye. See you soon. Bye bye. See you soon. Bye. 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 Bye, miss. Bye, teacher. Bye. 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 Have a nice day. Thank you. Bye bye. Same to you, Fatou. Have a nice day. Bye. Thank you. Same to you.